Yo, Quackers, don't be mad for like the bad quality of recording, but this is my first ever vlog ever, so I hope you enjoy the video. So, well, peace. Yo, what's up guys, bro? It's my first vlog and it's a vacation in Colombia. So, there's not really much to talk about, so I'm gonna tell you. We're in Guatape. And that big rocky stone was El Peñón, which is a big like mountain, like not mountain, like big like let's say mountain. You have to climb upstairs to get to the tippy top. Yeah. In Van Crank there's like 700 stairs, so to get back down also 700 stairs. Yeah, but we didn't do that because we're on the on a boat ride. So there's not really anything to like talk about really. There's just a big ass forest and some water, so don't mind if I don't talk a lot because I don't even remember what we're talking about. So yeah, yeah, I wonder how someone would get out of that big ass forest if their helicopter crashed and they survived. Yeah, we'll have better view in the front, but that'll be later. So peace, I guess, because it's a lot to talk about. Well, it's not a lot to talk about. There's not really anything to talk about, really. Like, there's some houses owned by Pablo Escobar, and they're brief. I'm gonna give you like the whole summary, so you don't have to listen to me talk the whole time, right? There's like houses, like property owned by Pablo Escobar, a human trafficker, like a gangster, yeah. And one of his houses, property, got like bombed, like 2 bombs. He wasn't living there though, so. Oh yeah, by the way, we went to James Rodriguez's house. That is an Airbnb now, and Ospinas's house that was right next door, and Daniel Ospinas's hotel that she made. Ospinas's sister, the goalie from Colombia's national team, James Rodriguez's ex-wife. So yeah, and then we saw very expensive houses in areas. Yeah, and the huge rock of like that's El Peñón. So I don't really got much to talk about. So peace. Hope you enjoyed the video. Actually, is there much to talk about? Not really. Yeah, there's multiple houses you can see. I'll show you a lot of them. Yeah, well, peace. Because I don't really got anything to talk about. So peace, Quackers. If you enjoyed the video, Quackers.
izquierdo, la casa blanca que vemos en la parte inferior. La casa le pertenece a una de las artistas más famosas de acá de Colombia, Paro Grisale. La casa le pertenece a ella. Se dice que Pablo se la regaló a ella. Actualmente es un Airbnb, se encuentra para la venta, ya por días, noches, semanas, el tiempo que ustedes quieran quedarse. En la parte de arriba donde están los árboles, la casa blanca que está allá entre los árboles, casa bóveda de Pablo Emilio Escobar Gaviria. La casa actualmente le pertenece al Estado. El Estado la tiene para la venta, sea por días, noches, semanas o el tiempo que ustedes ya quieran quedar. Como les digo, casa bóveda de Pablo Emilio Escobar Gaviria. Lado izquierdo, la casa negra que tenemos, como pueden ver, lo que yo les decía, todo el frente en cristal para aprovechar al máximo las vistas al embalse. Esa es privada. El segundo piso que tenemos allá en la parte superior. La casa le pertenecía a uno de los escoltas más fieles de Pablo Escobar, alias Popeye. Popeye en este momento ya se encuentra muerto. La casa le pertenece al Estado colombiano. El Estado la tiene para la renta, ya por días, noches, semanas, el tiempo que ustedes quieran quedar. Pero como pueden ver, se encuentra un poco deteriorada, ya que a ellos les interesa hacer dinero con esas casas, pero no invertir en ellas. Las tres casas blancas que tenemos enfrente de la embarcación. Fortaleza del Chalo, el mexicano, uno de los socios de Pablo Escobar y del cartel de Medellín, uno de los más poderosos. Actualmente las casas le pertenecen al Estado, están en extinción de dominio. El Estado las tiene para la renta, sea por días, noches o semanas. Pero como pueden ver, lo que yo les digo, les interesa hacer dinero con esas casas, pero no invertir en ellas. Ellas por eso ya se encuentran un poco deterioradas. Ella en la parte de adelante tenía un letrero súper bonito que decía la fortaleza de Chalo. Como pueden ver, ya se ha ido deteriorando tanto que ya nada más se alcanzan a ver unas cuantas letras. Como les digo, fortaleza de Chalo el mexicano o Gonzalo Rodríguez Gacha.
blanca con negro que tenemos enfrente, la casa le pertenece al famoso cantante Maluma. Cuenta con ascensor para sus 3 pisos, 10 habitaciones, piscinas, saunas, jacuzzi y su bar privado, obviamente. Actualmente la casa se encuentra para la venta por 6.800 millones de pesos colombianos o 1.2 millones de dólares. Lado izquierdo, Vivante Resort, uno de los mejores hoteles de toda la zona. Cuenta con 14 habitaciones, ascensor para sus 4 pisos. La piscina cuenta con la mejor vista de toda la zona. La piscina la azulita que tenemos en la zona intermedio. El hotel le pertenece a la exmujer de James Rodríguez, Daniela Ospina. Al lado, la Casa Blanca, donde están las palmeras. La casa le pertenece al ex marido de Daniela Ospina, James Rodríguez. El hotel lo construyeron cuando ellos aún estaban juntos. Tiempo después de que se separaron, el hotel pasó a ser de Daniela y la casa sigue siendo de James. La casa en estos momentos es un Airbnb, él la tiene para la renta. Ya vamos para el otro lado. Y del hotel. Como pueden ver, la casa está muy bien ubicada, está en una de las mejores zonas de todo el embalse. También cuenta con piscina, que es la azulita que tenemos al lado derecho. Y en la parte de atrás, el hotel. Al lado, la Casa Blanca, donde están los 3 arbolizados. La casa le pertenece al excuñado de James Rodríguez, David Ospina, el arquero de la selección Colombia. No, esa sí es ya uso personal. Los minis de James. La James no tiene la renta para Airbnb, pero la de Ospina sí. No, de uso de él. ¿Ah? Lado izquierdo, la Casa Blanca que tenemos. En estos momentos llegamos a la propiedad más famosa de todo el embalse, Finca La Manuela.
La Casa Blanca, que es la ciudad que tenemos al lado izquierdo, era la discoteca de la época, donde iba a ser la discoteca. Digo iba a ser, ya que la casa nunca alcanzó a ser construida. En la parte de arriba se encuentra la casa de invitados y donde quedan las caballerizas. La casa hace 35 años era una de las más grandes de toda la zona. Va desde los árboles que tenemos al lado izquierdo, en la parte de atrás, hasta la punta de adelante. Ya vamos para la casa principal. La casa hasta hace poco le pertenecía al Estado. El Estado la subastó y se vendió por 7.700 millones de pesos colombianos o 1.6 millones de dólares. Aún no se sabe qué va a hacer su nuevo dueño con ella. Si la va a destruir para hacer algo nuevo o la va a dejar turística como es en estos momentos. Lado izquierdo, casa principal. Cuando iban un 70% de construida, el cartel del Pacífico, los Tepes, le colocaron 2 bombas. De esas 2 bombas nada más estalló una, por eso la casa no quedó tan destruida. Ya se ha ido deteriorando por el pasar de los años, ya que hace más de 35 años. La casa se llama La Manuela, ya que iba a ser un regalo de 15 años para su hija más pequeña, Manuela Escobar Gaviria. Actualmente vive, y si no estoy mal, vive en Argentina con su familia. Al lado derecho de la casa se encuentra la zona barbecue y donde queda la piscina. Como les digo, finca La Manuela. Ya vamos para el otro lado de la finca. Este lado, zona barbecue y al lado la casa principal. Y en la parte de adelante de la embarcación están las caballerizas y la casa de invitados, allá en la parte de adelante, lo más alto. Y eso también es dueño del Estado. No, como te digo, el Estado la subastó y se vendió por 7.700 millones.
sobre el viejo Peñol, el pueblito el cual fue destruido para crear la represa. En toda esta zona era donde quedaba el pueblo. Acá en la parte inferior. En 1974, Empresas Públicas de Medellín, o EPM, les avisó a los habitantes que los iban a trasladar para otro punto de la zona, ya que el pueblo lo iban a destruir para crear la represa. En 1975 se terminó con la destrucción del pueblo y se empezó con la construcción de la represa. 4 años después, en 1979, fue donde la represa alcanzó su punto máximo, el 100%. Esta represa se encarga de generar el 20% de la energía de todo Colombia. Es una hidroeléctrica y le pertenece a Empresas Públicas de Medellín. Al lado izquierdo, donde está la cruz, era donde quedaba el templo del viejo Peñol. Los habitantes no quisieron que el pueblo quedara como fantasma, entonces, a medida que el embalse iba subiendo, ellos iban construyendo la estructura en concreto. A lo que el embalse llegó a su punto máximo, terminaron la estructura en concreto y pusieron la cruz. En estos momentos el embalse se encuentra en un 88% de 100. Cuando el embalse está al 100%, tapa toda la estructura en concreto y queda nada más la parte blanca de la cruz. La casa color beige con rojo que tenemos enfrente de la embarcación, la casa le pertenece al hermano de Pablo Escobar, alias Osito. Él hace poco decidió convertirla en un museo de historia de él y de su hermano Pablo Escobar. Ustedes pueden pagar el ingreso, entran, hacen el recorrido y, como les digo, es la casa del hermano de Pablo Escobar, alias Osito. Ahí está en el muelle. Ahí está el planchón. Y la mile. Ah, bueno, ahora. La casa blanca con negro que tenemos al lado izquierdo. La casa es la casa museo del viejo Peñol. Es la única casa que queda en pie de todo el pueblo. Tiene más de 150 años de antigüedad. La casa le pertenecía al médico forense del pueblo, el cual contaba con 13 hijos. Uno de los hijos lo asesinó para quedarse con toda la herencia. Con lo que el hijo no contaba es que para poderse quedar con toda la herencia necesitaba tener el apellido de su papá. Y el papá, ninguno de sus 13 hijos, le había dado el apellido. Entonces lo asesinó en vano, ya que no se pudo quedar con absolutamente nada. Al lado, como les digo, es la casa museo del viejo Peñol y es abierta al público los fines de semana, sábados, domingos y días festivos. Familia, ya de acá nos vamos a ir regresando. Ya más adelante voy a parar para que se tomen la foto con la piedra de fondo y finalizar el recorrido. ¿Listo?
Guatape, Colombia. The second one. There's the neon to your left. Amen. Oh yeah. There's the neon right there. It's right over off 700 steps. There are that down. So 1,400 steps. Guatape, Colombia. The bridge. Looking good? Yeah. And guys, that's the bridge we crossed just to get into Guatape. Might.
si se van a tomar la foto, ya pueda.